телеканалында хабарлер студия Дельмаса Блакима Василия Маликум вешімдекі дақаға боле малюмат. Алтан Базам. Благодаря наставлению моего тренера. Менім идманчымның меслятларының дүнедім, қойған меселерінің беджердім. Вебіз ғалип чықтық. Ахтем Закиров бокс бойынша Русия чемпионы олды. Ақыл яры байлықтыр. Кабалалар өз фендерні яза болелер. Бұндан ғайры тамам мектеп циклы черчевесінде тетхихат ішлеріні кечірмек мүмкін. Ахмеджетте ақылы технопарк ачылды. Бұзым деверімізнің имамы. Яқын бақытта оның шиыр жиынтығы чықты. Бұл ерде 100-ден зияде есер. Қырым Жумхуриеті ве Ақияр шиырының муфти муавины Халқара фестивалінің лауреаты олды. Ахмеджетінің Киев район мақкемесі Анхара көйінде газ борысы бозылуы ақында ешінің фигурантларына жаза сечті. Хабатланғанлар райыпсы ве шу жүмледен арасында Русияда ясақ етілген тешкілятының лидерлерінден бары. Залға қаравулар әле еткізілділер, олар 5 адам күреште Росгвардия ве полислер невбетчілік еттілер. Бұ әдесе ақында августының 23 күні белі олды, сентябрінің 4-інде оперативтегі қаттет бірлер кечірілді. Шу күні оларына Ахмеджетте ФСБ бинасы янында оларының тарафдарларына яқаладылар. Амма мемори протоколлар тізілген сон бұ күшілеріні евге қайтардылар. Үш фигуранты үшін оларының арасында Нариман Джелялов да бар, ноябрының 4-інеде апс етіліп, да 2 күшіге 10-15 сутқалық апс. Қарар бойлы олды, мүлкі еткен мақсыз зарар кетірілу мадесі бойынша жинайы іш ачылды. Қырым татар егіті Ахтем Закиров бокс бойынша Русия чемпионы ұнваннан найыл олды. Ахмеджетте ғалепні туғанлары ве достылары қаршыладылар. Тәфсілятлар Алиме Мустафаеваның левқасында. Ниает, яңы чемпионнен көрушув, Ахтем Закировны яқын инсанлары қаршылай. Бокс бойынша халқара класс спорт устасы Ахтем Закиров 51 кило чекі категориясында Русия чемпионы олды. Ярыш Кемерово шерінде кечті. 13 чекі категориясы 60 региондан 400-ге яқын спортшы. Финал чықышында Виленций Тасмановның талебесі якутиялы боксшы Василий Егоровны еңді. Бізім ватандашымыз құшақ, медаль, автомобиль, вепара бақшышы іле мукафатланды. Бұл чекеде мені лидер оларақ сечтілер. Шының үшін еркес мені енмеге естеді. Бұнда қойын бар еді. Ама мен идманчымның меслетларыны дінледім, қойған васифелеріні. Беджердім ве біз ғалип чықтық. Ватандашымыздың ираде күчу ве ғалибе қазанмақ мақсады спортшыға әрште оның идманчысы Виленций Тасманов қол тұтты. 2013 сенеден берлі олар бер-бер чалышалар. Яқын вақыта біз бірінші ерлеріні қазанмаға нетленеміз. 2024 сенесі Парижде олимпик ойынларда ғалип ерлеріні қазанмаға істейміз. Бірінші сефер ринке Ахтем Закировны бабасы алып келген еді. Спортшы о вақыт 10 яшындайды. Бала веслігі кет-кете зенатқа чевірілді. Оның табиатындан көрінеке о жевап бермеге азыр. Егер о бір дарбе қачырса, екі керезеде ұрмаға тұрыша. Мына бұчызге оны чемпион ұнвадына кетірді. О, Европа чемпионы. Енді мемлекетіміздің де чемпионы олды. 2019 сенесі Ахтем Закиров Русияде бокс бойынша спорт устасы ұнванын қазанды. 2020 сенесі 22 яшқа жегеншілер арасында мемлекет чемпионы, әмде бұйықлер арасында мемлекет призері олды. Ел-елден медальдерінің сайысы арта. Қырым татар спортшысы Русия джима тақымының азасыдыр. 2021 сенесі о 22 яшқа жегеншілер Европа чемпионы олды. Бокс федерациясы бұсіне пек яқшы нетіжелеріні көстере. Бұ Глеб Бақшы олимпик ойларында қазынған туч медаль. Европа біріншілігінде Данил Кравченконың алтын медалі. Бұндан әвел Ахтем Закиров Европа біріншілігінде қазынған алтын медаль. Мұна шымды де алтын медаль. Бұ бокс федерациясы доғру енеліште чылышқанын көстере. Ахтем Закировның чоқ ратланмаған еті йоқ. Оқте яңы спортив ерішмелер беклей. Алиме Мустафаева, Алим Сейдалиев, Миллет үчін.
Ахмеджетнан халхара валиманы август айында 1 300 000 адамға хызмет костерді ве бу рекорд олды. Бу кавитен велкі 2019 сенеге баққанда 39% зия дедар. Бу ақта валиманын матбуат хызметі хабиретті. Ин юксек ноқта августынан 21 күні қайт етілді ве бу 45 000 кіші олды. Бу валиманның тарихы девамында рекорд олды. Ен рахбетлі йөнелішлер Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ве Уфа шерлері. Умумен 8 ай девамында ярмаданың ава қапулары 5 миллиондан зияде йолжыны қабул етті ве ұзғарды. Яқын вақытта Бақчысарайының 7-ші микрорайонда яны йоллар, ярықланув вечок бекленілген бала бақчасы пейді олачақ. Шырның инфраструктурасы инки шафеті Бақчысарайлаларының яқын вақытта бекленілген денішмелер ақында бізім Левхамас. Сакинлер ось микрорайонларны земаневи ве онайтлы кормеге истейлер. Левие Усманованың сөзлеріне коре сонки 7 йыл девамында Русиялы Кырымда шерді чоқ шейден ышты. Біз мұнда келгенімізде әлбет бұлар бұрысы йоқ еді. Шымды бізде яқшы ярама йоллар пейда олды. Суымыз бар, бұңа пек хуанамыз. Сонда газымыз бар, бұ да пек яқшы. Өз ноқтайы назарыны білдірмек бұ әр бір күшінің бойын борджудыр. Ерлі сәкінлер бөле фікірделер. Чүнкі яны ілі ихалар әр бір ватандашының шақси іштырағы ілі шекінлене. Оге дәвлет думаға мебуслар сәләновы вечеті қалмақ мүмкіндегіл. Егер конструктив шекілде адамлар істеселер ве бойле көрішувлерде бераберлікте епісі чезіледжек меселелеріні көтерселер, мен білесем уми фікірге келмек мүмкін олар. Бұ ерге айыт әрбір суалге жевап ве чезілу вьолларыны тапмақ мүмкін олар. Мектеплер, балабақчалары, хастаханелер, микрорайонда іштимай джеттен яны объектлер құрыла. Позитив демішмелер ақты айтсақ, чоқ шей апылды. Бұ ем бала бақчасының құрылмасы, ем йоллар, ем ярықлануф. Йылның соңына жыда екі соғақ йолыны асфальтин төшемеге планлаштырамыз. Иш алып барыла, ве мен бұны контрол етіжем, ве жұмхурет йолбашчысына эсабат бережем. Ер бір сәкінің тілеклері ве тәкліфлері әшітілгені мұйымдар. Бүгін бала мейданлары ерлештүрлівы мұзакере етілі, мұна енді суал чезілді. Екі ай девамында бұ ерде бала мейданы ерлештүрілмесі планлаштырыла. Шымды спортив мейдан үшін топырақ дамартасы сечілді. Адамларыны йоллар меселесі ратсызлай. Газ, су, электроэнергия бұлар бар, шының үшін бұндан ғайры ратсызлаған меселелер белі. Сентябрьнің 17-19 күнлері сәләф ноқталарына келіп, сәләфда іштірак етмесі мұйым. Бұ адым мемлекетнің ве Қырымның яқын 5 жылға инкишаф йөнелішіні белгілейджек. Айша Шулакова, Акиме Сейдаметова, Виталий Голубев, Милет Ичун, Бақчысарай. Бұны біз яптық Ахмеджетте 7 йылы хирешмелерге бағышланған фотосерге ашылды. Фоторесімлерде 7 йыл девамында Джумхуриетымыз үшін мұйым ве темсал тапшы жобақ вахалар. Бізім сергіміз мевзуи, ОЭК зонаға бөлінген. Бірінші зона бұ мұм джумхури рішмелер, екіншісі ісі ерлі мехиаслы рішмелер. Бұ Қырымның демір йолы, газ борулары чекулевы. Бұ әркезге таныш шейлер. Ама адамларында диққат айырмаған шейлер де бар. Бұ бала бақчалары, амбулаториялар, ФАП ноқталары ве абаданлаштырылған жемат территориялары. Сергі сентябрь айы девамында джумхуриетіміздің 21 мескен ноқтасында тақдим етілежек. Сірлевалы көчуджі сергі бұтын Қырым бойынжа сияхат етеджек. Сентябрінің сонуна жа естерлер джумхуриетімізнің 21 мескен ноқтасында тақдим етілежек. Ербір ерде меданларға ерлі ерішмелер қошылажақ. Кванториумлар ярмадамызның интеллектуал шетелде қаплайлер ақияр ве кезлевден сон ақылы технопарк Ахмеджетте ашылды. Әвелкілеріне көре, янасы мектеп программасының дерсілерінде қуланылажақ. Ресми ашылудан сон бұрынжы күні тәлебелер бұрынжы роботларына чешіт әлетілерінің қысымларына ве дегер шейлеріна яраттылар. Мұхберлеріміз де ижат ве зейін әліміне далдылар. Кванториумның файдасы мектепнің кірішінден көріне қайтып кабинетінде елемлік. Нетижесінде кіріш қапысы қақыла, оның пенопласт парчасынен тіреділер. Ама бұл вақытынша чаре, ақылы қарар мақсус принтерде 3D эффект фиксатор моделінің яратылуы. Қапыны тұтқан стопорларының чеші тескізлері япыла. Бұндан соң о 3D моделирование программасында бежеріле. Программ кодха чевіріле, ве принтерді басыла. Ве енді 3D принтер айны шу модельні ясап чықара.
Бұйле вазифе чезілуының сүреті тәлібеге бағылы базы балаларға бір қач күн керек, башқасына есе бір сат етірлі. Кванториум бұ алты йонелешіларының арасында физика, химия, биология, сонки йонелешінің зеречілеріне скелет бақа. Курсының мейі кетчік жеменаға сыға бұ ақықы портатив лаборатория. Бұ ерде чешіт датчиклер бар месалі оларақ, бұ ерде қызлар артериал басым өлчілеуіну нұмай ішетелер, бұ ерде есе рахими микроскоплар. Олар юксек технологик, бу алдерсте оджанын ишыны енгілештіре. Мектеп фенлерінден ғайры талибелер медиа курсларындан кечіп, озлеры чун зенат сече бүлелер. Умумен талибе чешит вазифелеріні чезмеге угрене МОЗО мұстахыл шекілде, емді коллективнен бірабірлікте. Моделлер яратылуф джерьяны чоқ куч ала, заметли іштен сон дедадлер азыр машнаны тешкіл етелер. Ама робот муиндеслері тезлеш саде олмасыны істейлер. Бұндан сон ахыхы роботлар куреші башлана. Бұ ерде біріншісі музбет қарамы күнде ісе агрессор, ама сценарийлеріні істеген кібі дініштірмек мүмкін. Бұрысы екіншісіне ярдым әте. Арби робот әр вақыт мүйіндісінің ішіні қапата. Роботлар арасында джен қолса не япмалымыз? Оларны айры пультларнен яда белі бір программа бойынша идаре әте білеміз. Олар маниаларны тапа, ұжым әте, ве мүйіндіс робот ярдымынен маниаларны еңелер. Кванториум деген шей ата жымхуриет үчін яны адесе дегіл. Ама Ахмеджиті кимеркезінің осихусеті бар, зенгін ағылы ресурсны талибелер тек дерстен сон дегілде дерслер девамында да қолана бүлелер. Физика, химия ве биология бұндан да ғайры, математика ве информатика балалар ос фендлеріні яза бүлелер. Бұндан ғайры тамам мектеп циклы чәрчевесінде тәтхіхат үшлеріні кечірмек мүмкін. Интеллектуаль технопарклар кванториумлер Ахмеджиттен ғайры Русияның элеге яхын шейрінде ачылды. Олар тәсел адлы мили лиха чәрчевесінде бір-бірі артындан пейда ола. Русияде бұ ішінді алты ел девамында алып барыла. Бұна президентіміз қол тұта. Эпсі кванториумларда тәсел алуф бедава мемлекеттенді юзден зәде парк чалыша. Әрбір регион йонылышы өзі сече. Бұ керек олған зенатлар вазиетіне бағылыдыр. Лилия Ислямова, Тарас Брезицкий, Ирвин Эмиралиев, Милет Ичон. Ярмаданың шархи районларында юксек янғынлы қаф режимы кірсетілді, о сентябрнан 7-8 күнлері сақланып қала. Джумхуриеті бусене янғынға қаршы айры режим апрелінің 30-дан башланған еді. Қайделер бозылуы үчін пара жезасы 2000-ден 400 бенгеджі ола біле. Русия ордысында резерв арбиджелерінің сайысыны артырмақ. Мұдафан әзірлігі военкоматлар өгінде бөле вазифе қоя. Қырымда арби резервке қабул етіп башладылыры. Русия ордысында қызмет еткен ватандашыларынен контракт тізілі. Бөле қызметінің хусусиетлері ақында Сабина Денева девам етем. Арби, тіби, сияси, атеш азырлық. Анықыра көйінді ерлішкен арби қысымда резервистлер бір күнде 6-10 садыва мұнда назариетіні өгренелер. Шартлы рақыпның имкенлар есабына ве оларының арби әрекетлеріні өгренемас. Резервистлер үчін топлашуф бұ арби біргілеріні янартмақ. Ибілікі алышқанлықларыны ғайрдан тіклі мек имкеніндір. Бұ ерді амели дерслер кече. Арби хизметчілер Калашников автоматыны атак көздеріні емып топлай веттағы табы лелер. Газ камерасыны қоршамыз, әлер әр шейіні өзі япа, көргеніміз кібі, саниеде әр шей япыла. Бұрыншы контракт үч елға тізіле, ама бойлі айди контрактан фарқылы оларақ, арбей хизметчілер бөлікі айда 2 күн келелер. Елда бір кере 2 автылық топлашуф. Бұйын бірге резервистлерінің граждан айлығы толу шекілді сақланыла. Арбей бөлікті онайтылы яшымақ ве білге алмақ үчін әр шей бар. Әркөне кешер сат оғрашамы саба ве ақшам саба зарядка, ақшам екудан екі сат әвел бұндан сон да ратланмақ керек. Ташлар ве гантылялар, шведская стенка деген шей ве спортив скемле, арби хизметчілер идманлар залында оғрашалар. Резервист Сергей Чернецов Ахмеджит сақыны. Контрактны ілк сефер имзалады, оны де вам әтмеген етлене. Гражданская жизнь я... Граждан яшайшында мен халқ ордосы полкында чалышамы да бөле идарелерге айт, олар да ұқы қорчалайджи органлар ве Қырым Джумхуриеті меморетлерінің ішіне қол тұта. Владимир Антонец ісе, едек майыры, граждан зенаты, ентынч зенатор, теплокоммунэнерго музейсінде мұнды солып чалыша, резерв мудет хызметі еріне яхшы альтернатив қарарыдыр, деп сая. Форма всем военнослужащим.
Контракт бойынша келген епс арбей хызметчелерге бұрынжы категория урбаларына берілі. Бу формаға елдызлар тұттырамыз, хызметке көре. Яшлықны хатырлаймыз. Резервистлерге яқшы емеклер пішірелер. Күнді учкере. Резерв хызметі күн-күнден рахбетлеші. Қабул етілгенлердің сайсы эпарта. Юзден зияды адам истек білдірді. Шуның үчін әлбетте сечім олажақ. Ер кес алынмаз. Чүнкі тіби комиссиядан кечмек ве белі бір весіхаларыны тапшырмақ керек. Бізде әде сержантлар 42 яшқа жа. Қырымда ватан первер яшлар чоқ, ама афсуске оларының іші енді бұйық. Шымды біз өз тәкліфлерімізні командалыққа сеслендіреміз. Олар резервде хызмет етуге бұйықче яшлы адамларыны желпетмелері үчін. Арбейджілік үшін пара төлейлер. Әде әскерлер бір елда. Или 3000 рублі үлде етеджеклер. Кенже зәбетлер яқын 106000 рублі. Уйкен зәбетлер ісі 130000-ге яқын. Біраз вақыттан соң резервге қадынларыны да қошмаға планлаштыралар. Сабина Динеева, Арсен Фукала ве Алим Сейдалиев. Милет үчін. Ахмезжит районы. Крым Джумхуриеті ве Ахьяр Шері муфтисының муавені Раим Гафаров зиялылар мевсімі, яғни интеллигентный сезон 2021 7-ші халқара Эбеди музыкаль фестивалінің лауреаты олды. Мукефатны өзі язған Алушта Шері үчін қазанды, яқында есе оның бұрынжы шерлер жиынтылығы чықты. Оны Исмаил Гаспринский адыны медиа-центр не шереті, ватандашымыз Әлі Алиме Мустафаева субететті. Дүлбер сез хош мақам, Раим Гафаров Файзан оқуй. Раим Гафаров дини білгілерні ватандан ұзақ, ама бізге пек яқын Түркияде алды. Анда мектепні ве университетіні бітірді. Ахмеджитке 2010 сенесі қайтып келді. О вақыт оны шер имамы вазифесіне тайынледілер. 5 елдан соң бұтын Ахмеджит районы бойынша имам олды. Бұндан соң Қырым Джумхуриеті ве Ахьяр шері бойынша муфтимызның муавины оларақ чалышып башлады. Муфтиятымызың ең башта чалышмаларынен берабер жәмілер бізде толды. 90-cı yıllarda cəmiyə kilisin cuma namazına bir sıra tolsa kuvanaydık. Şimdi bütün cəmiyələr top tolu. İnsanlar dini ogrenelir, dinge balaban bir yönelici var. İşte bu da işte müftiyatın çalışmaları, işte insanların ve tabii ki Allah'ın yardımının olan meseleler. Şu anda Kırım boyunca yerde cəmiyələr var. Cəmiyələr korala, topraklar alana. Dua okuğan vakit ayetlerinin eğer bir sözünü yürekten aytmak gerek. Em vezin, em de kafiye makamına dikkat ayırmak gerek. Сабақ өнешінен берабер тұрмақ, геже елдіздайын янмақ, түшлеріні тек бір Қырымда құрмақ, тек онда яшап құванмақ. Бұл сатырларыны Раим Гафаров өз Қырым бізім әр шеймі шиырінде яза. Яқын вақытта оның шиыр жиынтығы чықты. Бұл ерде 100-ден зияде есер, ве олар эпосы ватан ақында. Қырым бізім әр шейіміз Мойлифнің китабы бойлы адлана. Бірінші шейіріні Мойлиф 15 яшында язған еді. Сөз ұстасы Илхам келген вақыт Саюлы дақаларда яза. Мұнда яшап, мұнашу бұзәліклеріні көріп, бұл ерін хавасын алып, Илхам мамлық ешбір чаресі ең. Әркес табе қолдан келгенің кебі базылар шейлер язалар, мен де шейлер язмаға башладым. Еште шейлерім 190-ның үшін бір тек Қырымға бағылы. Ватан севгісіне, милетіме, милетімін кешкен мәселерінен алақалы. Оның Алушта шиыры мүкефатқа наил олды. Мойлифнің өзі есе зиялылар мевсімі 2021 адлы 7-ші халқара әбеди музыкаль фестивалінің лауреаты олды. Бұ ярышта бірінші кере іштірак етті. Бұ іште де іждешілері қол тұттылар. Алуштадан ескен еллер, көнліме ферахлық бере. Көзлер оны көрмектілер, жаным тартар туған ерге. Рестамлар ресмін ұчызар, күзде, барде, язда, қышта. Имамның айтқан сөзлері язған сатырларында бұ инсан ватанына ве халққа бұ түнлі садық олғанына таздықлай. Алиме Мустафаева, Рамазан Аливапов, Милет үчін. Шымдыки дақаға бұ хабарларынан епседі. Қайырлы ақшамлар.